popote kambi wanaume natia nanga. Tuogope dhambi popote tunapasua anga. Popote kambi wanaume natia nanga. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amuna tikinangi na meni manungunu vangu kushi mwako kila yishumana wetu tukodi analiganisha linje tushwali wetu watishema popote kambi ya itu ndita kambi na tumunjugwa nungwa tata atata wetu tuigilile na meni wetu patukele amu muliganisha le popote tunkujugwa na meni tumbengiliki atata wetu haya manungunu vangu kwa wakati yao mutaka tukangi na tunjugwi pamu atata wetu Jumapili haya nungwa tata makono mwetu tunkuona kuvava na meni tunkujugwa na meni tulakoti yela Mwiu nungwa tata tunkujugwa Mwiu nungwa tata tunkujugwa Walaliva nungunu hava nungwa tata waveli wade wakudianga nangu jondi lakota Mwiu nungu tunkujugwa Mwiu nungu tunkujugwa Kwa tujuguilu yangu nangu kwa kuwaku nungwa tata Ninkujugwa na meni manungunu munava pati kulomba na navalalia kwa di mungu diaku waku baba Jumapili ila tunipata sadaka ila yoi na meni Tundatenda tukikushilabu tukalegwe Ninkujugwa na meni nungwa tata alimwa kanisa ya vauni wetu popote kambi nalijuguilu yangu nangu baba Abina pagi vikwazo kenga chikukulu achi chilambe kutandeka chakushilabu wetu inati Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Alungwe njeni wemu ndiwana. Amen. Mwenu shatani musho ndiwika mwenu. Amen. Nangu bia mwenu. Amen. Iyo. Amen. Nangu wenu. Amen. Nangu bia mwenu. Amen. Iyo. Amen. Nangu wenu. Amen. Amen. Wanisi mwamba ni jojo ajo. Mtoa roho amefika. Yes. Yes. Mwana nungo wefasi ngota ni mpalakeji kuwa kwa vetatake. Mwana nungo wekwasi ngombe ni mpalakeji kuwa kwa vetatake. Mwana nungo wekwasi ngombe ni mpalakeji kuwa kwa vetatake. Katika papa tukalalia ngavi mwana nungu yo pastori. Nyanyi? Wako. Wako? Nangu mwana kunyambika. Mama shimijanga mashopu. Utaweza kula. Popote kambi wanaume natia nanga. Tuogope dhambi popote tunapasua anga.